وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله، وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Бусалба вежарий, вайн элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, хутӀба дӀадоладалале хьалха, жумӀат дийнахь малайкаш хьадогӀу, хӀокху лаьтта букъ тӀехь долуш долу массо а маьждигашна гонаш бан цара. НеӀаре ваьӀ ховшуш, царах цхьадерш ду тӀаккха хьалха-хьалха веанарг дӀаяздеш долуш. Хьалха-хьалха веанарг дӀаязло цара, уггар хьалха веанчунна хӀун ял хуьлуш ю? Эмкал сагӀина елла санна ял хуьлуш ю. Цул тӀаьхьа иштта бежана сагӀина деллачунна, цул тӀаьхьа иштта уьстагӀ сагӀина беллачунна, цул тӀаьхьа веанчунна котам сагӀина еллачунна, цул тӀаьхьа уггар тӀаьхьа веанчунна кхоъ сагӀина делла санна. Цул тӀаьхьа имам шен хутбан дӀаволавеллачул тӀаьхьа, и малайкаш шайн тептарш дӀа а чӀогӀий, маьждиг чу хьа а догӀий, оцу имаме къамел лелор ду боху цара. Цул тӀаьхьа веанарг оцу малайкаш дӀаязлуш вац. Дела реза шуна хиларш. Оцу пӀераскан дийнахь цхьана дийнахь жимма хьалхе ара а довлий, жимма хьалхе даккха хьовса, Делан элчан весет кхочушдан хьовса, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуккха сагӀанаш даьхна санна ял яккха хьовса. Оцу малайкаша цхьа жимма эхь беш хӀунда дац хьуна ца гахь, Делан элчано ду бахахь дан ма ду уьш. Цу тӀехь цхьа а шеко ма яц. Цул совнаха и малайкаш ладугӀуш ду, цхьаберш цхьацца уггар охьа а хевшина хабарш дуьйцуш бу. Делахь ма там болуш хӀума дац иза. Ма Делан гӀиллакх ца лацар а ду иза. ХӀунда аьлча Делан калам, хӀора хьан мел волчо деш долу къамел Дала а, Делан элчано а боху ду. И Дала бохучунна ца вашар ду иза. Делан элчано бохучунна ца вашар ду иза, ва хӀунда боху те иза тӀаккха? Цуьнан и къа латочун Ӏад Ӏарболе ма ду. Со хутба деш волу шучу ма хабарш уьш нах го суна. Суна ца гучохь хир бу уьш. СубхьаналлахӀ, шайн ял ма эший. Уллехь волчо гӀов ма е аьлчи, хьуна ял дӀайолуш хилча хӀо рузбанах. Ахь эрна хабарш дийча хӀун пайда бу? ХӀунда веана хьо? Информаци лахьа веана хьо? СубхьаналлахӀ, ай самадовла. Хьекъале дуйла цхьадерш. Мегаш дац, имамо хутба дечу замангахь къамел дар хьарам ду. Рузбане а веана, къинош а летийна дӀа муха гур ву тӀаккха? СубхьаналлахӀ. АллахӀа тавфикъ лойла вайна. АллахӀа тавфикъ лойла вайна. Цул тӀаьхьа, бусалба вежарий, сийлахь волчу АллахӀ Дала хьастийна уммат ду хӀара. Вайн элчан уммат, Ӏалайхиссалату вассалам, цо хьастийна иза. И хьастар бахьана хӀун дара? АллахӀ Дала: «كنتم خير أمة أخرجت للناس», адаман юкъахь девзина, адаман юкъахь гучудаьлла долу уммат юкъахь уггар дика уммат ду шу аьлла, АллахӀ Дала хьастийнера хӀара уммат. Маца хьастийнера? Делан элча а волчу хенахь, асхьабаш а болчу хенахь. Бахьана хӀун дара? «تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر». Даиманна диканиг де олуш ду шу шайн вовшах тӀехь. Диканиг де олуш ду шу. Диканиг де алар тӀехь, дикачу хӀуманна тӀехь вовшах сутара деш ду шу. Вониг ма делахь, хӀара хьарам ду, хӀара ма делахь, хӀара гӀалат хьайгара ма далийталахь бохуш, хьарам долуш долчуха нехь деш ду шу, аьлла, АллахӀ Дала хьастийна уммат дара хӀара. Амма бакъдолуша, вайга кхаьччул тӀаьхьа чӀогӀа телха а телхина хӀара боху. Сан чуьра вацара иза. Сан гӀуллакх долуш хӀума дацара иза, бохуша, ша верриге Ӏад Ӏаш ву. ТӀаккха Ӏеса везаш хила болуш болчу нахана цунах йоккха маршо йолу. Цунах а вайна баккхий бохамаш а хуьлу. Иза а вай тӀаьхьа гӀор ду. АллахӀ Дала хьастийна диканиг де олуш хила болуш болу нах, вониг ма де олуш хила болуш болу нах АллахӀ Дала хьастийна бу шуна. Оцу кеппара АллахӀ Дала Ша реза ца хилар гучудаьккхина хьуна, диканиг де ала дезаш меттигехь, диканиг ца олуш болу нах, оцарна Ша реза ца хилар. Диканиг, вониг ма де ала дезаш меттиг болчохь, и ма де аьлла, инкарло ца йина хила болчарна Ша реза ца хилар АллахӀ Дала хьан гуча а даьккхина. Цхьана замангахь АллахӀ Дала шайна неӀалт аьлла, шен къинхетамах гена а баьхна, хӀаллакбина хила болуш болчу нехан хьокъехь, уьш хӀаллакбар бахьана АллахӀ Дала хьадалийна. ХӀун ду бахьана? كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه. Шайна юкъахь Дела реза воцуш хила долуш долу хӀума лелочу хенахь, бисина болчаьрга, и лелош болчаьрга, и ма леладе ца аьлла дела. Хьовсинца. И ненан керло цара ца яр бахьана долуш. ХӀара хьарам ма ду, хӀара гӀиллакхехь ма дац, хӀара къонахчуьнгахь догӀуш ма дац, хӀара оьшуш нах там болуш хӀума ма дац, цара тӀе а белхуш, и шайна юкъахь долуш долу хьарам ма де цара ца алар бахьана долуш. Дала ша неӀалт делла хӀаллакбина бохуш. لبئس ما كانوا يفعلون. Де, царна юкъахь Ӏелам нах бара шуна. Царна юкъахь хаза нехан санна Ӏелам нах хилла шуна. И Ӏелам нах хӀаллакьхилла шуна. Цаьрца царна хӀунда хӀаллакьхилла уьш? И шайн къомо дийриг ма-гамиг царна юкъахь уьш хьатӀайна дела нахьий ца деш. Инкарло ца еш хьатӀайна дела уьш хӀаллакьхилла. Тахана инкарло ян езаш меттиг, диканиг де ала дезаш меттиг, вониг ма де ала дезаш меттигехь, нагахь санна и олуш вай деш нах ца хилахь, вай ваьш долчу меттигехь вай и олуш ца хилахь, вай Делан неӀалт кӀелгӀур долуш ду. Оцу балхах дукха гене дац вай. ХӀунда инкарло еш дац вай. Ӏеса лелаш хила болуш болчу нахе хӀумма олуш дац вай. Вовшех диканиг деш, вовшех диканиг деш весеташ деш дац вай. Вай вовшех диканиг де бохуш, даиманна диканиг хьоьхуш, вай диканиг дуьйцуш далахьара ма, хьайн маьждигаш хьалдиза хир дара вай. Хьо маьждиге вогӀу, хьан лулахо хӀунда ца валаво? Хьо маьждиге вогӀу, хьайн накъост хӀунда ца валаво? Хьо маьждиге вогӀу, хьан ваша хӀунда ца валаво? ХӀунда ца олу ахь, волахь соьца царна маьждиге? Со сой ваха кхоьру алий, валаве иза. Хьой ваха кхоьру алий, хӀуъа дай, валаве иза. ХӀунда ву хьан накъост маларх кхеташ? ХӀунда вац хьан накъост рузбане волуш? Хьо хӀунда веана рузбане хьайн накъост хьадвитина? Цунах сийна цӀа летта, цӀа леттина тӀе цӀа дӀаяйа гӀерта ма ву хьо. ЖожагӀатен цӀа летташ ма ю цунах. Дац, тахана кхачам боллуш, диканиг тӀе алар тӀехь къахьоьгуш дац, вониг ма де алар тӀехь, инкарло тӀехь къахьоьгуш дац. Я хьанех аьлчхьана, я цхьаъ дӀаэхна ца тоьа, цхьаъ вехна ца тоьа. Вай массеран декхар ду, Дела реза воцуш хила долуш долу, лелош хила болуш болу нах цхьа кер совцабар. Цаьрга хаза аьлла, уьш хьаьстина аьлла, уьш муха агӀо кхетийна, хьехийна, нийса новкъа сехьа бахар вай массеран декхар ду, ай бусалба вежарий, эддехь вай кхин ца хьоьгий. Делан оьгӀазло вайн тӀе а йогӀур ю шуна, вай дина хила долуш долу доӀанашна АллахӀ Дала цхьана а доӀана вайн жоп лур долуш дац шуна. Цхьана замангахь бара шуна, доӀанаш ма диннехь Дала жоп луш нах, тахана-м бац уьш хьагуш. Тахана догӀа доьхучарна догӀа доьху вай, догӀа ца догӀу вай. Доккха хӀума ду иза. Кхидерг доьху вай, кхидерг доьху вай, я жоп луш нах бац вайн юкъахь хьагучубевлла, билгалбевлла. ХӀунда бац? Вай цхьацца хӀуманаш лардеш доцун дела, вай лардан дезаш хила долуш долу хӀуманаш АллахӀ Дала вай доӀан жоп далахь, вай лардан дезаш хила долуш долу хӀуманашах коьртачу, хьалхарчу хӀуманах ду диканиг де алар, вониг ма де алар. Ткъа и тахана вайн юкъахь да дац, цундела вай доӀанаш даьсса лаьтташ ду. والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر, диканиг де бахар, адаман диканиг хаздар, адаман диканиг дийцар, цуьнан довзийтар, вониг ма де алар, и вочу хӀуъа дина а юкъаваккха гӀертар, бахьанаш леладар, и ша дерриге а иза кхайкхам бу иза. Иза хьенан куц ду? Иза дер ду, баккъала ийман диллина болчеран куц ду иза. Баккъала ийман диллинчеран гӀиллакх ду иза. Уьш Ӏалур бац хьуна цкъа а, шайша диканиг ала дезаш хила йолуш йолу меттигехь а, нахана диканиг хьехна а бен. Нахана юкъахь вониг шайна гучудаьллачу хенахь а, цуьнан инкарло еза уьш цкъа а Ӏалур болуш бац. «ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير». Цундела мел хилла а вайн юкъахь цхьа нах эттехь къахьоьгуш хила безаш бу, шух цхьа наха цхьа тоба хуьлийла, цхьа да хуьлийла шух. Адамашна юкъахь диканиг хьоьхуш, адамашна юкъахь диканиг Ӏамош, царна диканиг хаздеш, «وينهون عن المنكر», вочух бух бетташ, вочух схьабаха гӀерташ. И боху бераш муьлш бу боху АллахӀ Дала. «وأولئك هم المفلحون», декъала хиларш бу уьш. Декъала хила лаьаш вуй хьо тахана? АллахӀ Дала хьайна гечдан лаьаш вуй хьо тахана? АллахӀ Дала жоьжахатин хьо кӀелхьарваккха лаьаш вуй хьо тахана? Кхана долчу къематдийнахь АллахӀ Дала хьо ялсаманен чу вахийта лаьаш вуй хьо? Тахана къахьега. Диканиг дийца нахана, Диканиг хаза де, хьайгара диканиг хьан гайта. Вочунга хьайна гина хила долуш гӀона нехь деш а и ма де олуш хилар. Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «من رأى منكم منكرا», Дела реза воцург хьуна дайта, и ган ма гинна, хьо тӀеӀоттавелла, хьо тӀенисвелла хьо, «فليغيره بيده», хьайн куьйгаца хуьйцийла иза. ДӀадаккха, дохаде иза. «فإن لم يستطع فبلسانه», нагахь санна куьйгаца и хӀума сацо хьайн ницкъ бацахь, и хьайн маттаца къамел де цигахь, вистхила цигахь. Дешнаш ала, диканиг ала, вежарий, хӀара мегаш ма дац, хӀара хаза ма дац, хӀара оьзда ма дац, хӀара къонахчуьнгахь там болуш ма дац, хӀара Ӏаддитахьара аша, али, ала, къамел де боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀара Делан Элчан къамел, хӀара Делан Элчан весет кхочушдеш делахьара, валлахӀи, хир бацара тахана вайн юкъахь зулам-гӀайр ма бацара. Тахана вайн юкъахь галдевлламаш лелош нах хир ма бацара. ХӀара Делан Элчан весеташ Ӏаддитар бахьана долуш, уьш Ӏад мел дуьту дакъазалле долуш ма ду вай. Делан Элчан весеташ Ӏаддитар бахьана долуш дакъаза долуш ду вай. Цундела вайна ирс дезахь, дуьне а, эхарт а ирс дезахь а, Делан Элчан весеташ хьаэца деза шуна вай, хьайн бусалба вежарий. Цундела вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьайн куьйгаца ницкъ ца кхачахь, дӀадаккха маттаца къамел де, вистхила, хьехам бе, диканиг ала. Иза хьайн ницкъ бацахь, хьайн даг чохь оцу балхана ала йиш йоцуш хьал хилира хьан, иштта меттиг ма хуьлу. Дег дийца йиш ма ца хуьлу даиманна. Хьайн даг чохь оьгӀазвой оцу балхана. Хьайн даг чохь оьгӀазвой хила боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Уггар лахара ийман ду хьуна иза боху. И лахара ийман ца хилча, вай мича довла деза? Цхьаьна цхьа бохам лелочу хенахь, и цхьа а чот кхеташ а ца хилча, цхьа галлевлла еза, цхьаьнгара цхьа ледарлонаш елча, я хьуна цхьа а чот кхеташ а ца хилча, адамаш юкъахь цхьа реза воцу хӀума даьржаш, иза хьуна цхьа а чот кхеташ а ца хилча, хьо тӀаккха мича волу, хьан ийман мичахь ду? Мичахь ву хьо хьадисах? Хьо юкъа ма ца вогӀу хьо? Хьо юкъа ма ца вогӀу хьо? Уггар лахара ийман долуш верг мила ву? И хьарам долуш долу хӀума, и шен цхьана а агӀор, цуьнан новкъарло бан, и сацо, и кхето, и дӀадаккха ницкъ ца кхаьчча хенахь, шен даг чохь шена холам бина Ӏаш верг ву уггар лахара ийман дерг. Вай цхьаболу нехан бала бац, юкъахь риба еш а бала бац, нахана юкъахь зина деш а бала бац, нахана юкъахь хӀуъа деш а бала ма бац. Ай, ю хьадис юкъа ца вогӀу иза. Цуьнан боккхахь хӀуттур дакъаза баьлла. Цундела, бусалба вежарий, вай хӀун дан деза? Делан Элчан весеташ хьаэца деза-кх вай. Делан Элчано хӀун боху вай? Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ДӀаала боху, дӀадийца. Хьайн ницкъ кхоччу барамехь дӀагӀорта боху вайн Элчано. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «والذي نفسي بيده», боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀара шен дегӀ, хӀара шен чалх карахь йолуш волчу АллахӀ Делаца чӀагӀо еш ма боху ша шуьга бохуш, вайн Элчано оццул тӀечӀагӀдина шен къамел хьокъал хьалха. ХӀун боху вайн Элчано? «لتأمرن بالمعروف». Аша адамега диканиг де бохуш, аша омраш дийр ма ду нахе диканиг дарца. «ولتنهون عن المنكر», нахе вониг ма де бохуш, нах аша буха беттар ма бу. Боху, хӀун ду, тӀечӀагӀдеш ву иза, аша и бохам бита йиш йолуш бац шуна иза. «أو ليوشكن الله أن يبعث عليكم عقابا منه ثم تدعونه فلا يستجاب لكم». Нагахь санна и бохам аша ца бой, и бохам аша Ӏад буьти, АллахӀ Дала шуна тӀе Ӏазап доссор ду шуна. АллахӀ Дала шен беркаташ дӀакъевлур ду шун тӀера. ТӀаккха аша доӀанаш дийр ду шуна. Аша Деле баккъалла деха а доьхур ду шуна. Аша куьйгаш уьйбур ду шуна. Аша сужудашкахь шу доьлхур ду шуна. «فلا يستجاب لكم». АллахӀ Дала шуна цхьана а доӀанна жоп далур дац шуна баккъалла. Аллаху акбар! Цундела, бусалба вежарий, вай вайна иза кхоччу барамехь, цхьа диканиг адаман хаздарций, диканиг дийцарций, вониг деш волчуьнга ма де аларций, иза хӀуъа дина юхаваккха бахьанаш вай ца лелийначул тӀаьхьа, вай дина долуш долу доӀанашна, Элчано: «فلا يستجاب لكم». Шуна жоп хир дац шуна баккъалла. Цундела тахана вай доӀанаш лаьтташ ду. ХӀокхахь вай къамкъам шел хьала а ца довлуш лаьтташ ду вай доӀанаш. ХӀунда ду? Къаркъаш муьйлакх шайн луъучуьнга дӀа а къаркъа а болу. Зина деш хила болуш болчара шайн метте а болу, шаьш цхьаьнниг гуш бовлана а ца хуьлу. Зина а до, кхидерг до, кхидерг леладо, уьш хӀунда баьхна? Цара и хӀунда деш ду? Дера ду, вайх уьш ца кхоьру дела. Вай муьлш ду хаьа дела царна. Вай хӀумма а дийр доцу дела. Вай сан тӀаьхьа девлла доцу дела. Цундела, бусалба вежарий, хьал хийца хьовса деза вай. Хьал хийца хьовса деза вай, вай хьал АллахӀ Дала хуьйцур долуш дац шуна, вай вешан цхьа бахьанаш а лелийна, вай вешан цкъа дӀахӀоьттинчул тӀаьхьа а бен, бусалба вежарий. Цундела, тӀехь къахьега деза вай, сийлахьволчу АллахӀа тавфикъ лойла вайна. Нагахь санна диканиг де бохуш, вониг ма де бохуш, вай ша дерриге тӀехь сема хуьлий? ТӀаккха оцу хьадисан дуьхьал долу маьӀна хӀун ду, цуьнан шолгӀа маьӀна хӀун ду? ТӀаккха АллахӀ Дала жоп лур ду-кх шуна. ТӀаккха аша дина хила долуш долу доӀанашна тӀаккха Дала жоп лур ду-кх шуна. Нагахь санна АллахӀ Дала хьайн доӀанашна жоп дан лаьаш хьо вуй, нахе диканиг де бохуш хилахь, нахе вониг ма де бохуш хилахь. Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, доккха весет ду иза, бусалба вежарий. ХӀокху умматан ша дукха везачун, ша бакъвина, ша элча хилар бакъвина хила болчу, шен умматехь болчу массаьрга а къонахошка дина хила долуш долу весет ду иза, бусалба вежарий. Нагахь санна оцу весетах тасаделлачул тӀаьхьа дуьнен чохь сийлалла а, дозалла а хир ду вайн асхьабашна ма-хиллара. Цара жоп делира Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цара къахьийгира хӀара ислам даржо гӀерташ. Адамашна, адамаш дайа гӀерташ къа ца хьийгира цара. Адамашна тӀехь къизалла яло гӀерташ къа ца хьийгира цара. Шаьш хьабаьккхина болуш болу мехкаш тӀехь нах ца байира цара, цӀийш ца хьенийра цара. Шаьш тӀом балле хьалха, шайн тӀом чу бахале хьалха, аса нахе дуьне дахьара шу. Ислам тӀеэцахьара аша, тӀом ца безара тхуна, аьллера цара. Нагахь санна аша дин тӀе ца эцахь, бусалба нах бертахь тхоьца машар а бай, тхан низамехь, тхан Ӏуьналле хьан дуьйла, тӀаккха тӀом ца беза тхуна, аьллера цара. ТӀаккха цунах вукхунах вукху ца хиллачу хенахь, асхьабаша Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шайга дина хила долуш долу весеташ хьалхадара цара. И весеташ дара, кхин хӀун весет дара? Зуда ма елаш. Миска стаг ма велаш. ДаьӀахь стаг ма велаш. Бер ма делаш. Стомма дитт ма хададелаш. Эцу нехан хӀусамаш ма ягелаш. Эцу нехан Ӏибадат деш хила болуш болу нах, уьш керста балахь, уьш кхечу динехь болуш болу, и нах шайн Ӏибадат деш болу, шайн къилбаш чохь болуш болу нах, царна хьовзам ма белаш. Зулам ма делаш, олуш Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цхьана а исторехь цхьа а хилла дац, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо санна, оьзда низам охьадиллина, тӀемехь низам охьадиллина, цхьа а хилла вац, хиллехь схьавалаве. Цундела тахана хӀара ислам бӀаьрга дан ца дезаш хила болуш болчу наха, керста наха признать деш ду иза, бусалба нах санна, къинхетаме завоеватель цхьа а хилла бац аьлла. И хӀун ду? Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, весеташ цара схьаэцна дела. И Делан Элчан весеташ хьа а эцна, и Дела цхьаъ варе байракх хьала а айбина, хӀокху маьӀӀе хьан ма баьхкина къонахой. Амма маьӀӀе ма баьхкина уьш. Вайна хаа а ца хууш хийла, хӀо лаьтта хӀо луъу тӀехь и Дела цхьаъ вар кхайкха а деш, лелхар болуш ма бу асхьабаш, вайна ца хаьара. И вайн гучудаларна кхоьруш, и къайладина хир долуш ма ду и совет хьегго массо а ма. Уьш мо чукъулу лелла, и Дела цхьаъ вар кхайкха а деш лелла и къонахой. АллахӀ Дала цундела церан сий айбира, къематде даллалц сахьаби хьахийначу хенахь, радияллаху Ӏанху, АллахӀ реза хуьлийла хьуна аьлла, тӀехьа тӀетуьйхира сахьабичунна. И ду-кх дозалла, хьай бусалба вежарий. И ду-кх сийлалла. Делан Элчан весеташ хьаэцна хила болчеран сий мича хьалдаьлла хьовсийша. Сийлахьволчу АллахӀ Дала шен Элчан тӀаьхьадазар лойла вайн. Цуьнан весеташ хьаэцар лойла вайн, хьай бусалба вежарий. Нагахь санна вай диканиг дан гӀерташ къахьоьгуш вай дуй, вай нияташка хьаьжна АллахӀ Дала кхиам бойтур бу вайга. Вайн нийяте хьаьжна АллахӀ Дала хьуна Ӏилма а ло хьуна, хьо Ӏилма Ӏамош волахь. Хьан нийяте хьаьжна АллахӀ Дала хьо дӀа а вохуьйту хьуна. Хьан нийяте хьаьжна АллахӀ Дала хьоьга Ӏибадат дойту хьуна. Хьо боданашкахь ца гӀаттаваларна дера вац и бехке. Хьо маьждиге ца валаваларна дера вац и бехке, хьо вай иза. Хьан нийят дацара, цундела АллахӀ Дала Ӏад витира хьо. Амма хьан нийят дай, сайн Дала мукъалахь, АллахӀ Дала со кхана Ӏуьйренга ваккхахь, со Ӏуьйра ламазе гӀур ма ву хьуна аьлла дӀавижа хьо, валлахӀи, гӀенах, гӀенаш гуш самавуьйлур ма ву хьо. ГӀенаш гур ду, гӀенах самавогӀур ву хьо АллахӀ Дала. Цундела вай Делаца долуш долу ма бакъ а лалийричхьана, АллахӀ Дала вай массо а ма де аьтто бийр болуш вай бусалба вежарий. Ша дерриге хӀара хутӀба ас тен тӀе доьхира, тен тӀе дало лаьаш вара со аьлча, ай бусалба вежарий. Дера ву, дера ву тахана АллахӀ Дала вай доӀанашна жоп лур ца хилар, нагахь санна вай диканиг де олуш, вониг ма де олуш, эттехь къа ца хьегахь, Дала вай доӀанашна жоп лур ца хилар, и вайна калдоккхуш, и вайна дӀахоуьйтуш дара кхара ша дерриге къамел. Нагахь санна Дала хьайна жоп дала лаий, адамашна диканиг хьоьхийла ахь. Хьайн бусалба вежаршна диканиг лаийла хьуна. Царна диканиг Ӏамадойла ахь. Къуръан Ӏамаде царна хьайна хаахь. Ца хаахь, суннаташ Ӏамаде. ХӀуъа дай диканиг хьеха. Вониг ма де ала, и гӀо хьоьга деш хила волуш волу стаг хӀуъа дай, юкъара схьаваккха хьажа. ВаллахӀи, тахана, хьанех, миллион, 1 миллион ахча дӀа, цо дала а йиш дац, гӀе а мечи, вайн тӀаьхьа тӀе дийр долуш ма дай, сом делчхьана. Ма хуьлуьйтур вай 1 миллион. 1 миллион ахча дӀа, хьанех, ахь Ӏуьйра ламазе хьалаелла ваха, сан миллион лохьана аьлча, Дела ваза лора а ду вай дерриге арадевр долуш. ВаллахӀи, ду вай арадевр долуш. ТӀаккха мичахь ду вай нияташ? Мичахь ду вай ялсаманен шовкъе хилар, и ялсамане яхкаш вай хьерхӀулар хӀунда дац вай? Тахана вай ара а девлла, Ӏуьйра ламазехь нах бац, Ӏуьйра ламазехь нах бац, марха бу дӀабелла со, кхин дӀа ца гӀатта хьо, кхин дӀа гӀеттача ах вер волуш ву хьо. ХӀун хир долуш ду хьо? Могушалла телхар йолуш ю хьан? ХӀун там хир бу хьуна делкъалца, хьо делкъа ламаз туьллуш, ца туьллуш, делкъалца вижина Ӏийча, ахь хӀун нисделла? Цуьнан хӀун там хилла хьуна? Цундела, бусалба вежарий, тахана вай маьждигаш даьсса хилар, вай хьуьжар ю иштта яьсса лаьтташ. И хьуьжар яьсса хилар ша дерриге хӀун ду хьуна аьлча, и диканиг де алан тӀехь, вониг ма де алан тӀехь вай къахьоьгуш ца хилар ду-кх. Сийлахь волчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна тӀехь. Сийлахь волчу АллахӀ Дала диканиг де бахана тӀехь, вониг ма де бахана тӀехь АллахӀ Дала цу тӀехь тавфикъ лойла вайна. Цундела, бусалба вежарий, къахьега, «بلغوا عني ولو آية», вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа аят дӀаалий, шен цхьа хьадис дӀакхайкхадай, дӀакхайкхаделаш не баьхна вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, веза-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала Ша реза волу шен цӀеначу лайшах дойла вай, диканиг де олучарах, вониг ма де олучарах дойла вай. Вешан Дела реза волчу массо а вочу хӀуманах гена доьлчарах дойла вай. Ай, бусалба вежарий, веза-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала Ша реза волчу массо а хӀуманах гена дохийла вай. ЧӀогӀа олу шуна цхьайолу меттигашкахь, айса олийла хаьа суна. ВаллахӀи, АллахӀ Делан чӀагӀо ма йо ас, шу ийманах дуьзна хила лаьаш бен, цкъа а аз айбина дац шуна аса. ВаллахӀи, ва биллахӀи, ва таллахӀи, аша ялсамане йоккхур яцара те, шу жоьжахатин кӀелхьардевр дацара те аьлла бен, цкъа а аз аса айбина дац шуна, бусалба вежарий. Суна шайн Делан дуьхьа шу дукха деза дела. Веза-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала вовшах дезар лойла вайна. أجارني تعالى وإياكم من عذاب أليم وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين.